Маршалла ду телехьовсархошка. Вай тахана рогӀера къамел дийр ду нохчийн мехкан топонимех лаьцна. Нохчийн меттан институтехь историхула йолчу географин а, мохк бовзаран лаборатори чохь болх беш ву со, хьалха ас масийттаза а ма-аллара, ца девзачарна хӀара гӀуллакх довзийтар юьхь иштта йолор ю ас. ТӀаккха топоними, иза географический цӀераш ю, бахархоша, хӀокху махкахь дехачу адамаша, халкъо ирзешна, шовданашна, лаьмнашна, кхашна, боьлкашна, Ӏаннашна иштта техкина йолу цӀераш ю уьш. ТӀаккха оцу цӀераш чохь вай даим олуш ма-хиллара, дахар гойту. ТӀаккха тхан институтехь оха йина Instagram ю, цуьнан рубрика ю, топоними ширачу дахаран куьзга аьлла. Цунна дайна, шира дахар гойтуш, оцу ширачу дахарехь вайн дайшка кхаччалц долу, ирсе делахь, декъаза делахь, дахар дакъа. ТӀаккха вайн дай муха баьхна, тӀаккха истори, культура, дахар Ӏера, тӀаккха битамаш оцу заманчохь лерина. Уьш берриге шайн чохь ларбина, Ӏалашбина гӀирс бу и топоними, топонимаш. Вай дийцира топонимаш ламанца, аренца кхоллаяларан билгалонаш, тӀаккха башхаллаш. Масала, ламанца ирзеш, шовданаш, хьаннаш, боьлкаш, тӀаккха ирзеш дохуш, ялташ лелош, даьхни кхобуш, роьтанаш еш, тӀаккха иштта дахар хиллехь, церан шайн кепара топонимаш кхоллаялар ду, шайн тайпана цӀераш ю церан. ТӀаккха аренца хилча, оьрсийн цивилизаци эр ду-кх вай, вай махка тӀееанчу хенахь, промышленность кхиайоьллачу хенахь, шайн-шайн кепара кхоллаелла арен топонимаш. Уьш билгалдеш вай йиъ-пхиъ иштта передача йина вай. Ткъа тахана лаборатори чу охьа а хевшина, оцу топонимех, уьш кхоллаяларх, цуьнан билгалонех къамелаш дар, иштта зимма дерзана хетта, и кхачо йолуш ца хетта, тахана хӀокху Ӏаламе хьала а даьхкина, и топонимаш шуна бӀаьрга а гойтуш, церах лаьцна къамел дан леррина хьаладаьхкина тхо. ХӀинца вай тахана Нажи-Юьртан районера ТӀуртиг-ОтарӀ олучу юьртахь ду. ТӀаккха иза ца девзачарна довзийта боху аса, Эвсахарара хьала, Ӏалрой-Эвлахула хьала ЦӀоьнтара боьдучу некъаца ю и юрт. Кхузахь массахьа а санна, массо а юьртахь а санна, топонимаш ю. Кхузахь баьхначу тхан дайша шайн гӀиллакхаш лелийна, шайн гӀуллакхаш дина, даьхни кхаьбна, мехкаш лелийна, тӀаккха церан дахар оцу цӀераш чохь, оцу кхетамаш чохь дахар гуча а долу вайна. Масала, хӀинца вай кхохь некъаца долчу хӀокху Хьаьжой шовда олучу меттехь ду вай. ТӀаккха хӀинца шуна ма-гарра, хӀара чӀогӀа дола дина, Ӏуналла дина меттиг ю хӀара. ТӀаккха хӀара хӀун бахьана долуш вовшахтоьхна ду хӀара гӀуллакх, хӀара хӀунда серла яьккхина, хӀара дола дина, хӀара гӀишлош хӀунда йина бохуш ду маьӀне вай хаттар хӀоттийчи, ала дерг хӀун ду? Топоним адам санна шен оьмар йолуш ю. Топоним кхолла а ло, яха а еха, яла а ле топоним. Гучуьра дӀайолу иза. И топоним шен цӀе тиллина йолу и меттиг, и Ӏин, и ирзо, я тӀулг хилийла, я дитт хилийла, и замано дӀайоккху, амма топоним цӀе юьсуш меттиг йогӀу. ТӀаккха иштта хӀара шовда цхьа беркъа даьлла, вайна девзаш долу, вайна тӀедеана долу и къиза гӀуллакх дӀадирзинчул тӀаьхьа, Ӏаткъам хилла долу хӀара шовда делла дӀадаьллера хӀара. ТӀаккха пха букъ белла, тӀаккха догӀуш дазара хӀара. Дохно молуш, яккхий нойш хӀиттийна. ТӀаккха дехьа-сехьа волчу некъахочо мала а молуш, ламазаш а оьцуш, ламазаш а деш лаьттана меттиг яра хӀара цхьана хенахь. ТӀаккха хӀара шовда дайнера. ТӀаккха хӀокху мехкан бала а болуш, хӀокху мехках дог лозуш, оццу хенахь оцу топонимех дог лозуш болчу цхьана наха оцунна бала а кхаьчна, гӀайгӀа бина, иштта тодина хӀара. ТӀаккха царна юккъехь, ас хӀинца ца яьккхича ца йолу иза, цӀе йоккхур ю иза, сан вешин кӀант ву-кх иза, Асланбек ву, Джунаидов. ТӀаккха цо дуккха куьг тоьхна хӀокху мехкан тӀалам беш. И шовда дайнера иза, дукха аьхкира иза, пха лийхира цуьнан, аххара шовда кара а дина, и доладеллачул тӀаьхьа, хӀинца хӀара вайна гуш долчу суьрте, куьце далийра цо хӀара гӀуллакх. ТӀаккха хӀокху шинца биллина шера некъ бу, асфальт некъ бу, тӀаккха иштта дегӀана хӀара маьждиг ду, некъахочун ламаз дан а йиш ю. ХӀинца Дала мукъалахь стохка дуьйна стом лато дуьйладелла, цхьа гектар олу-кх вай, йоккха стоьмийн беш ю цига хьийна. ХӀокху махкахь баьхна беллачу вай дайшна тӀера, вай къонахашна тӀера, вай турпалхошна тӀера Делан дуьхьа сагӀина, и стом нахана дезарина дӀалур бу. ТӀаккха стагана оха метте ишколашкара дешархой богӀу, дехьа-сехьа мехкашкара туристаш богӀу хӀокхе. ТӀаккха нохчий муьлш хилла, нохчий дахар муха хилла, нохчашца юкъаметтигаш лело мегар ду, мегар дац, ша дерриге и гойтуш, и достуш меттиг хилла хьолах. ТӀаккха и маьждиг Асланбека шен ден цӀарах тилли цунна цӀе. ТӀаккха тхох дага а ваьлла, мегар дарий, туьллур яра ша, тилла хьайна лууш делахь, хьо ву хьуна куьйгалла деш, хӀокхунна гӀайгӀа беш верг, аьлла, Жунаидов Сиражди бохуш вара иза, иза Нохчийн республикан хьакъ волу хьехархо а вара, оьрсийн мотт, литература хьехна а ву иза, Ӏаламат чӀогӀа дика говзанча а вара, йоьалгӀачу классехь дуьйна суна и хьехамаш бина хьехархо а вара иза. ХӀара меттиг хьалха Нуьйр-Дукъ олуш топоним яра. Сулейманов Ахьмада оцу «Топонимия Чечни» и киншкана тӀехь оха Нуьйр-Дукъ аьлла дӀаеллера, Нуьйр-Дукъара Шовда а олура хӀокхунах. Ткъа хӀокхунна хӀинца цӀе хийцар, Хьажой Шовда алар некъ муха бу? БӀаьчуьйтара ИбрахӀим-Хьажи а, Ӏалройаллара Абаст-Хьажи а, Ӏалрара Умалт-Хьажи а, уьш сесана воккха Хьажин зерате а лелаш, вовшашна тӀе а лелаш, тӀаккха мехкан гӀуллакхана, динан, шариӀат гӀуллакхана вовшех дагабийла вовшашна тӀе а оьхуш дӀасалелачу хенахь, цара а кхуза Шовдан тӀехь ламаз а оьцуш, ламаз а деш меттигаш хиллера. Вай шаьш юьйцур ю, иштта лакхахь, Ӏоме тӀехь цхьаъ ламаз керт ю, кхузахь хӀара маьждиг доццушехь боккха хор бара. Оцу кӀелахь ламаз керт яра, дехьо Мати куьпа бертехь олу-кх, эццехь ламаз керташ яра. Иза хӀора меттехь шайн тӀекхаьччохь, тӀе нисбеллачохь, шайн аьтто хиллачохь цара оцу безачу наха, сийлахьчу наха ламазаш дина меттигаш ю уьш. ТӀаккха цундела и хьаьжой хӀокху хьийзина дела, и шоккхаш лелла дела, цара мийлина Шовда хӀара долу дела, тӀаккха цара хьешна хӀара латта, мохк болу дела, церан хьурмат деш, тӀаккха Делан дуьхьа мелана, церан сийлахь цӀераш я ца яйта аьлла, иштта Хьаьжой Шовда аьлла, Асланбек ша иштта дага а ваьлла, юха тхоьга иштта ала а аьлла, оха мага а дина, иштта керла цӀе тиллина, хӀокхунах керла топоним хилла. Топоним. Ткъа топонимаш вай элира-кх, ехаш ю уьш, кхоллуш ю уьш, леш ю уьш. ХӀара яла новкъа яьлла топоним яра. Яла дӀаяьллера, Шовда лекъера, цул тӀаьхьа цхьана а дезарна а доцуш, иштта хӀара латта дара-кх хӀара. Ткъа и Шовда кара а дина, тӀаккха даьхний чу ца лелийта гонах хаза керташ йина. ТӀаккха вогӀу-воьдучун садаӀа эхь аьлла, дӀо ӀиндагӀехь хӀума кхалла йина меттиг ю. ТӀаккха цунна юххехь ламаз дан йина хаза йовхачу хенахь ламаз дина тховкӀело ю. ТӀаккха тӀедоьллуш ламеш дина. ТӀаккха вайна гуш ма-хиллара, хӀара хазачу Ӏаламехь, хӀо цӀеначу Ӏаламехь, цӀеначу хӀаваэхь са чу оза, садаӀа, хӀо Ӏаламах шена цхьа марзо эца дукха адамаш соцу хӀокхахь. Сецчо Дела реза хилла хьо динчунна, Дела реза хилла хьо Шовда даьккхинчунна, Дела реза хилла, Дала даржехь сов бохийла вай хьаьжой. ШарӀо а, цӀеначу дагаро а, цӀеначу ойлано а ма хьоьххара, иштта вай бусалбалла а чӀагӀъя, тӀаккха вай цӀена дог-ойла ларъя, дог догӀуш меттиг хили кхолах, иштта меттиг ю кхара. Хьаьжой Шовда динчу къамелан тӀе тӀедузуш, масех дош эр ду ас. Вай элира-кх, хьаьжой дӀасалелаш, сесана зерате лелаш, вовшашна тӀе лелаш, иштта гӀуллакхана-балхана, хӀо мехкан хьашташна уьш арахула некъашца лелачу хенахь, садоӀуш, ламаз деш, цхьацца меттигашкахь, ӀиндагӀашкахь совцуш хиллера уьш аьлла. ТӀаккха со жима волуш суна а дагадогӀу, шайн некъахой хӀургонашца, ши говр южу хӀургонашца а лелар, доьзалшца а лелар, хӀинца санна машенаш, некъаш дацара, ткъа тезеташка дехьа-сехьа боьлхуш кхоъ-виъ-пхиъ стаг цхьана хӀургон тӀехь водар. И санна нах новкъахь совца а совцуш, вай дийцинчу оцу Хьаьжой Шовданехь, хи моле, ламаз оьце, юха сехьа бовле, кхузахь ламазаш деш Ӏара, хӀокху хьуьнхара гӀирсах йой, ножа хьокху а тухе, цосте, пхона рийка а тухе, тӀаккха бежнашка даьхне бех ца яйта и меттигаш ламазан мегаш хилийта цӀанъеш, керташ йора кхузахь. И керт лаьттинера кхузахь, суна дага а догӀуш, 30-40 шарахь и керт еш тхан дайша, дедайша, карла а йоккхуш. ТӀаккха тиш елча, шир елча, юха керла керт еш, иштта дола деш лелайора хӀара меттигаш. ТӀаккха хӀара топоним ю, хӀокху меттигах Ӏоме тӀе олу оха. ТӀаккха Ӏоме тӀера комар йолу меттиг олу хӀокхунах. Комар, кӀай мадуш комар ю хӀара, чӀогӀа мерза слон бу, хӀинца хӀокху шара дуккха тӀе дика лата а йина уьш, рицкъ долчо юур ю. Иштта топоним хӀара кхин яйна галъяьлла, новкъа даьлла хӀума а дацара, делахь а хӀара болх ша бечу хенахь, Асланбека ша, иштта мелан хӀара гӀуллакх вовшах детташ, оха юкъадахийтина хӀара дитт, хӀара меттиг, тӀаккха хӀара ламаз керт олуш яра даима. ХӀинца иштта ламаз керт аьлла цӀе йоккхуш ю хӀара, тӀаккха буьйсанна гонах летташ чиркхаш а доху, пхьуьйрехь, маьркӀажехь, ламаз дан луучунна жамаӀат дотто, хаза чохь лергана цӀанбина, хаза бай бу оцу чохь. Иза иштта чӀогӀа аьхна кӀеда ламазан хӀотта йиш йолуш меттиг ю хӀара. Иштта ехар ю-кх хӀара Дала мукъалахь, йовр яц хӀара, тӀаккха тӀурдиг-отар мел ю, тӀаккха вай мехкара адам, къам вай мел деха Дала мукъалахь, дола а дийр ду, иштта лар йийр ю аьлла, иштта ният долуш тойина, дог-ойла хиларх ма ца тоьу хӀокху хӀуманна, лаам хиларх совнаха, гӀирс беза-кх хӀокхунна, олуш ма-хиллара, таро еза хӀокху хӀуманна. ТӀаккха иштта хӀокхунна диллинарг Делан дуьхьа беллачарна тӀера, хӀо вай мехкан хазачу, тахана ирсе дӀахӀоьттинчу хӀокху дийнан хьурмат тӀера иштта сагӀина цӀе тоьхна хӀума бу-кх хӀара. Дала мукъалахь хӀара меле а хир бу, хӀокху чохь йина Ӏамалш къобал а хир ю. Дала хӀокху чохь Ӏамалш ян гӀоза а, могуш а, маьрша а дахийтийла-кх вай. Вай дан долийначу хӀокху къамелан тӀехь цхьа дакъа хилла хӀуттур ду хӀинца вай эн долу дош. ТӀаккха хьажа вай Шовданехь цхьаъ ламаз керт яра, дӀо вай хӀинца хилла къамел динарг иза Ӏоме тӀера ламаз керт олура. ТӀаккха иштта дӀасалелачу некъахоша, хьаьжоша ламазаш деш хилла йолу хӀара керташ, оцу шега цхьаьний а тоьхна гӀерах иштта къамел дан долийна дела, олу вай хӀара. ХӀокхунах Мати куьпара ламаз керт олура. ХӀинца иштта хьал гуш йолу хӀара вайна гуш ерг а, хӀо юьртара Мата бохуш, воккха стаг хиллера цхьана заманчохь. Цо хьун хьокхуш, и даьккхина ирзо ду иза, и мохк. ТӀаккха цунна юххехь гергахь йолу дела, хӀокхунах, хӀо ламаз кертах Мати куьпара ламаз керт олура. Иштта кхоъ нисделла хӀокхахь, хӀетахь хӀургон дӀахеца, говр яржийта, дӀатаса йиш йолуш, иштта меттиг лохуш хилла цара, ткъа хӀокхахь хаза дитташ дара. Цхьа шиъ-кхоъ кхор бара кхузахь, кхин уьзуш дӀабаьккхина, бакъбеллехь, тӀом болуш хӀаллакьхиллехь дӀабевлла уьш. ХӀинца кхузахь долу хӀара бӀараш, хӀара кхоьрнаш шош ларделла, Ӏалашделла. Йо, Асланбека шен оцу болх бечу оцу юкъе а тоьхна, хӀо кертана го бина, кечйина. ХӀокху чохь иштта хаза сийна бай хьокхуш лоргаш, даьхний чухула ца лелийта, цӀанъеш, ламазан мегаш, хьал лардеш, лелийна йина ю хӀара керташ. ХӀорш вай ма-аллара, хӀо мехкан дог лозуш, дахар дайшка хиллачу, дахар некъа, цуьнах лаьцна хаамаш а болуш, и некъ бовза а бевзаш, цуьнан мах хадо а хууш, цуьнан маьӀна дуй а хууш лелаш болчу наха, массо а юьртахь, хӀора юьртахь хӀара белхаш беш хир бу аьлла а хета вайна, хӀорш беш бацахь а, бан а безар бу, бахьара хӀорш, хӀунда аьлча топоним яйча, тӀаккха нохчийн Ӏадат, нохчийн гӀиллакх, нохчийн культура, нохчийн Ӏилма, оцу цӀе яьккхича, оцу массо а декъехь эшам бу-кх иза. Даккхий маьӀнаш, вай ма-аллара, истори, культура, дахар Ӏера, вай махкахь хиллачу баккхийчу хийцамийн, хиламийн ларш ю оцу чохь. Цундела и топонимаш, оцу вай юьйцучу оцу географический, оцу объекташна, оцу меттигашна техкина долу и цӀераш Ӏалашъяр, хӀора юьртахь шен-шен хьал ду-кх цуьнан. ТӀаккха церан бала а кхаьчча, церан Ӏуналла дича, тӀаккха шен ницкъ кхочу кепара гонах, берд баьхьа юьйцург серех кертийна, дола дича, вайн лаьттара ю уьш, ехар ю уьш, бух боцу, йиш йоцу, терзан тӀе яхка йиш йоцуш, еза а, мехала а гӀуллакхаш ду уьш, цӀераш ю уьш. Иштта оцу тӀехь хӀара къамел дерзош ала лаьа суна, хӀара тайпа дог-ойла а йолуш, йовш йолу топонимаш, уьш ехаш хилийтар дуьхьа, тӀаккха уьш маьӀне ерзо, церан буьззина шайн чулаьцна болу, шайн чулаьцна долу маьӀна довзийта, уьш дуьйцуш хила а дезара, уьш лардеш хила а дезара. ТӀаккха тахана вай даима, кхечахьа дуьйцуш ма-хиллара, нохчийн мотт бовш бу, нохчийн мотт буьйцуш бац, нохчийн мотт дакъаза баьккхина буьйцуш бу бохуш дерг. Тахана вай дерриге евроремонт олу вай, еврокухня олу вай, евростатус олу вай, хӀуъа олу вай, евро тӀе а тоьхна. Ткъа хӀокху махкахь, хӀокху нохчийн махкахь, цхьана а меттехь, тахана вай динчу къамелаш юккъехь, тахана вай йийцинчу объекташ юккъехь, географически цӀераш юккъехь, евро бохуш долу дош оьшу моьттуш вац со цхьанхьа а. И дижа а ца дуьжу вай матте, и дижа а ца дуьжу хӀокху махка топоними юккъе. Тахана вай дахьа а дахь, евро-шовда, вай евро-боьлак, евро-дукъ олийла ма дац вай, вай ала ма эр дара иза догӀуш делахьара. ТӀаккха уьш дерриге эрна хӀумаш ду, уьш Ӏадда а дитина, вешан мотт, вешан мохк, вешан топоними ларъян хьовса дезара-кх вай. Къаьсттина тӀекхуьуш долчу чӀоре кегийчаьрга и кхайкхам бу сан, ладогӀарна Дела реза хуьлда, баркалла, марша Ӏойла.